en esta maravillosa noche. Algunas de las razones por las cuales podemos estar orgullosos de ser paraguayos. Nosotros los paraguayos somos el único pueblo en el mundo que, sin ser indígena, continúa hablando el idioma de sus ancestros. Nosotros los paraguayos somos el único pueblo en la historia universal que tiene un presidente de la República en ejercicio que muere en combate. Y nosotros los paraguayos somos el único pueblo en el mundo que hemos pagado con la sangre de 5.000 niños el que pudiera escribirse algún renglón de nuestra historia, cuando estos 5.000 niños, alrededor de 11 horas, tuvieron que sostener franco combate con un ejército de 20.000 soldados profesionales. En este par de canciones a continuación, quiero recordar aquel primer momento tras la independencia, cuando la patria convocó a sus hijos a defenderla. José Puraje y Pejía y te amo, vai Paraguay por ame. Ay, me vai coveñan de ruiva, toya puisacá, tamo pudiana, tojen nuo iba, coñan el etame. Va el paja e aña toya de, coche maracá. Viva el Paraguay, peina Zapucay, hasta Coruguape. Allá poca gualo, pera, pepe, mi cura, giramí. Apoyo y ture, o ajeja, guamo, cerro, coraje. Sepultura, arigo, hija, pejinaña, en el caraí. Peina se tapuí, amo yegua paz, cinta tricolor. Amo Maiteibo, 1 de marzo con en Júpiter, Cirucero, vai, rombo viva mi, Pesolano López. León intachable, hoja y juveje, Paraguayreta. Hoja iba, cuemboja, puitetaña, nerundi pavo. Lanza y popepera, bayoneta y tajatina irei. Oye, pues sanga tuyo timo y te voy a batallar de cabo. A bebé samba de pavale, la sabarani. Tuyo te coloca y tú, este lo veía, hoy te bate. Y todo lo cerró cora, solano, peu, coime. Tuyo te coloca y tú, este lo veía, hoy te bate. Y todo lo cerró cora, solano, peu, coime. 12 de agosto de 1869, las tropas enemigas quemaban el hospital en la ciudad de Piribebuy y continuaban avanzando hacia la otrora, muy querida Barrero Grande, hoy ciudad del Sevillala. Al atardecer del 15 de agosto, una orden llegaba al frente: mañana, todos aquellos quienes pudieran soportar el peso de un arma, la portarán. Y amaneciendo el 16 de agosto, los niños se parapetaron y, entregando sus vidas, nos legaron este momento de paz, de libertad y de nombre propio. Allá en mi tierra, bordeando el monte, se extiende el campo de Acostañú. Ya no florir, que en su silencio recuerda aquella guerra azul. Cruzan sus valles viejas trincheras llenas de gloria tradicional, como en 70 hasta en la sombra de aquellos bravos del Paraguay. Yo quisiera cantarte torrico pasado, la gran epopeya del pueblo viril, pedacito de tierra, color de esperanza, reliquia de gloria y honor guaraní. Yuquiriba surcando tu valle dormido, cual mudo testigo de tu curuzú, que en luchas tenaces, cruel resistencia pusieron los héroes de tu Acostañú. Hechos de aceros y corazones se escalonaron Guaguazú, y hasta los niños su sangre joven dieron heladas de Acostañú. Niños y ancianos todos cayeron al juramento antes de morir. Solo una cosa quedó en su puesto, la raza heroica del guaraní. Yo quisiera cantarte tu heroico pasado, la gran epopeya de un pueblo viril,
pedacito de tierra, color de esperanza, reliquia de gloria y honor guaraní. Yuquiri iba surcando tu valle dormido, cual mudo testigo de tu curuzú. Que en luchas tenaces, cruel resistencia pusieron los héroes de Tacastañú. Añe invitarlas a un programa de televisión, por supuesto, para cantar Marengue Ojata. Y a propósito, dice colega Francisco, dice, hay cuatro acento con la ya bebé la de Mondeta. Me dijeron hay 3 invitados muy especiales y cuando entré al set para grabar el programa me encontré con 3 jovencitos. 2 de ellos tenían 98 años y el tercero tenía 99. Entonces me pregunté por qué seguimos teniendo excombatientes de la guerra del Chaco vivos. La respuesta que encontré se las comparto. Porque fueron muy chicos, muy jóvenes, muy muchachos a combatir. En el contexto de la situación era tanta la paraguayidad que lo mitad cañí la joya o la guerra jape. Voy y me fulano. Hoy me ojo frente, ve. Imagínense la desazón que podía crear esta noticia en el seno familiar, no sabiendo si este miembro amado de la familia, aún muerto, tendría asegurado su retorno. La siguiente canción es una extraordinaria narración de nuestro gran debate y poeta itagüeño, Félix Fernández, que con música del maestro Dios del Chase nos cuenta la historia de una madre que recibe de su propio hijo la noticia de que se va al frente. En el agobio que esto le produce, ella va a ofrecer una promesa a la Virgen de Caacupé, a rogarle, a pedirle, a suplicarle, a implorarle de ser posible, le devuelva a su muchacho con vida. Se Dios hace tu pasión, la Virgen Caacupé, ella tende sereje, porque ne habéis cosí ereko anememi o mano bakurusure y por la hoja y jure le ya iba tu pasú pinandi se vaya en mi hui agobi se ajajoya hace sincero basar